Наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Чи вӑйлӑ спортсменсем Шупашкарта ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫейри 100-мӗш чемпионат уҫӑлчӗ. Чӑваш студенчӗсем Атӑл Янцзы ҫамрӑксен фестивальне хутшӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе паллашнисӗр пуҫне вӗсем предприятисене ҫитсе кураҫҫӗ. Хут вырӑнне электронлӑ документ. Раҫҫейре пурӑнакансене пластик паспорт пама пуҫлӗҫ. Шупашкарта Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 100-мӗш чемпионат уҫӑлчӗ. Ҫавна май тӗп хулана ҫӗршыври чи вӑйлӑ спортсменсем, сумлӑ тренерсем килсе ҫитрӗҫ. 4 кунта ӑмӑртусенче медальсен 40 пуххине выляттарӗҫ. 72 регионтан 700 яхӑн спортсмен ҫак кунсенче Чӑваш Енре пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисене хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарӗ. 4 кунта вӗсем спортӑн 20 енӗпе мала тухассишӗн тупӑшӗҫ. Ӑмӑртӑвӑн пӗрремӗш кунне чӑрмавсем урлӑ чупакансем, тӑршшӗне сикекенсем тата йӗтре тӗртекенсем уҫрӗҫ. Пӗтӗмпе медальсен 9 пуххине выляттарчӗҫ. Сумлӑ ҫӑмӑл атлетика енӗпе юбилейлӑ 100-мӗш ӑмӑртӑва ирттерме Олимп стадионне ахальтен суйласа илмен. Юлашки ҫулсенче кунта футбол уйне кӑна мар, чупу ҫулӗсемпе ҫӑмӑл атлетикӑн пӗтӗм секторне ҫӗнетсе улӑштарнӑ. Паян стадион пӗтӗм тӗнчери мӗнпур йӗркене тивӗҫтерет. Паянхи чемпионат уҫӑлнӑ ятпа эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ҫак стадионра шкулта вӗреннӗ чухне чупса та курнӑ. Эпир кунта коллективпа килсе Республиканский клинический больницӑран эпир. Паянхи ӑмӑртура эпир чӑваш спортсменӗсене ҫӗнтерме сунатпӑр. Паллӑ пулӑма волонтерсене те кӗртнӗ. Вӗсем те спортсменсене, курма пыракансене тӗрлӗ пулӑшусемпе тивӗҫтерӗҫ, республикӑпа паллаштарӗҫ. Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетика чемпионачӗ утӑ уйӑхӗн 27-мӗшӗччен иртет. Ӑмӑртусене стадиона пырса курма май пур. Унсӑр пуҫне чемпионата Матч ТВ тӳрӗ эфирта кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков, Бахтияр Велиев. Паян Чӑваш Республикин Министрсен кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна Иван Моторин премьер-министр ертсе пычӗ. Ларура 19 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Чи пӗлтерӗшлисемпе Маргарита Мельникова паллаштарать. Шупашкар хулинчи электромеханика колледжне хулари машин тӑвакансен техникумӗпе пӗрлештерме йышӑннине пӗлтерчӗ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыракан Алевтина Федорова. Вӑтам пӗлӳ паракан икӗ вӗрентӳ учрежденийӗнче те пӗр специальноҫсене вӗрентнӗ. Вӗсене пӗрлештерни вара электротехника тата энергетика предприятийӗсенче ӗҫлеме пултаракан ӑста специалистсене хатӗрлемелли майсене лайӑхлатать тесе пӗлтерчӗ Алевтина Федорова. Ҫӗнӗ йышши технологисемпе ӗҫлеме пултаракан специалистсем те кирлӗ. Малашне кунта шӑпах ҫӗнӗ профессисене те вӗрентме тытӑнасшӑн. Вӗрентекенсене те ӗҫсӗр хӑвармӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче пушаннӑ пӳлӗмсенче вара пултаруллӑ ачасене аталанма пулӑшакан центр йӗркелеме палӑртнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Раҫҫей шайӗнче иртекен чи лайӑх муниципалитет пӗрлешӗвӗ 2019 конкурс ҫӗнтерӳҫисене регион шайӗнче те укҫа-тенкӗпе хавхалантарасси. Пӗрремӗш категорире ҫӗнтерекенсене 180 пин тенкӗ, иккӗмӗш категоририсене 120 пин тенкӗпе чыслама йышӑннӑ. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртме республика бюджетӗнчен 1 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче 47 проект пурнӑҫланать. Инвестицисен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 31 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республика хыснинчен 25 миллион, вырӑнти бюджетран 3 миллион тенкӗ, тепӗр 3 миллион тенкӗ халӑхран пуҫтарнӑ. Ку кӑтартусене Хӗрлӗ Чутайсем районӑн ҫур ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май аса илчӗҫ. Кӑҫалхи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн ултӑ уйӑхри кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетме тата малашнехи тӗллевсене палӑртма йӗркеленӗ ларӑва Чӑваш Ен правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин хутшӑнчӗ. Кӑҫалхи ҫул муниципалитет пӗрлешӗвӗсемшӗн ҫӑмӑл мар пулнӑ пулин те чылай енӗпе ҫитӗнӳсем тума май килнӗ. Строительствӑра, ҫул-йӗр тытӑмӗнче, ял хуҫалӑх продукцине туса илес енӗпе ӳсӗмсем пур. Районта инвестици проекчӗсем те пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра хӑш-пӗр отрасльте ҫивӗч ыйтусем те ҫук мар. Сӑмахран, вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫамрӑк кадрсем ҫитменни палӑрать. Педагогсен квалификаци шайне ӳстересси те тӗп тӗллевсен шутӗнче. Ял шкулӗсене ҫӗнетес енӗпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗслӗх вырӑнне Мӑн Этмен тата Хӗрлӗ Чутай шкулӗсене палӑртма пулать. Юсав ӗҫӗсемпе Иван Моторин та паллашрӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама республика хыснинчен 19 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. 1 миллиона яхӑн вырӑнти бюджетран. Пӗлтӗр Мӑн Этменти шкула 14 миллион тенкӗлӗх ҫӗнетнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӗҫленмен-ха. Кӑҫал ӑшӑтмалли тытӑма улӑштармалла, ҫутӑ хатӗрсене вырнаҫтармалла. Ҫивӗч ыйтусем те сахал мар. Ҫулсене юсасси чи пӗлтерӗшлисен шутӗнче. Тунӑ ӗҫсем самаях, анчах та каламалла ҫитменлӗхсем те пирӗн пур-ха. Пӗрремӗшӗнче вӑл ҫулсене йӗркене кӗртсе пырасси. Енчен те ӗҫсене туса пыратпӑр пулсан та, анчах та ҫулсене йӗркелесе пыма, халӑх тивӗҫне тивӗҫтерсе пыма, чӑнах та укҫа-тенкӗ сахалтараххи пире чӑрмантарать. Иван Борисович патне ҫитертӗмӗр, вӑл пире тимлесе итлерӗ. Шутлатӑп, ҫитес вӑхӑтра, ҫитес ҫул ҫак ыйтусене республика шайӗнче районсене, муниципалитетсене йӗркелесе пама кирлӗ тесе. Канашлура туризм ыйтӑвне те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем ытларах чухне музейсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫакна шута илсе 121 ҫул каялла хута кайнӑ музея тӗпрен юсама йышӑннӑ. Ӑна валли 7 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Музейра тӗрлӗ ӗҫсем ирттерессине пӑхса хунӑ. Чи пахи ӗнтӗ вӑл никӗсне ҫирӗплетесси, мӗншӗн тесен ҫак ҫурт ҫулӗ нумай ӗнтӗ темелле. Шалти ӗҫсене шыв кӗртесси тата тӗрлӗ ӑшӑ кӗртессине пӑхса хунӑ. Тата укҫа мӗн ҫитет, тата ыттине те тӑвасшӑн. Иван Моторин ларусенче яланах уҫҫӑн калаҫма, пурне те калаҫӑва хутшӑнма ыйтрӗ. Залра пухӑннисем чылай ыйту пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Паян общество палатин пайташӗсем сывлӑх сыхлавӗ енӗпе наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫланнине сӳтсе яврӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗсенчен пӗрремӗшӗ пулнӑ. 2000-мӗш ҫулсенче медицина оборудованийӗ туянасси тӗп тӗллев пулнӑ пулсан, халӗ халӑх сывлӑхне упраса хӑварасси малта. Вилекенсен йышӗ чакни тата пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсни наци проекчӗсен тӗп кӑтартӑвӗ. 2012-мӗш ҫултанпа вилекенсен йышӗ 5% чакнӑ. Вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ 73 ҫула ҫывхарать. 25-мӗш ҫул тӗлне вӑл 75 ҫула ҫитмелле. Ку тӗллеве вара медицина ӗҫченӗсем ҫеҫ пурнӑҫа кӗртме пултараймаҫҫӗ. Халӑха профилактика тӗрӗслевӗсем витӗр тухма хӑнӑхтармалла, спортпа туслаштармалла. Ҫак ӗҫре вара общество палатин пайташӗсем пулӑшма тивӗҫ. Вӗсем куллен халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ, спорт объекчӗсем мӗнле йӗркепе йышӑннине ӑнлантараҫҫӗ. Ларура республика Пуҫлӑхӗн сывлӑхне интернетра сӳтсе явни пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Общество палатин председателӗ Алексей Судленков вӑл Питӗрте планпа килӗшӳллӗн сипленнине ҫирӗплетрӗ. Ҫын сывлӑхӗ пирки тӗрлӗ информаци сарса ҫӳрени килӗшӳсӗр пулнине каларӗ. Ҫак кунсенче Китайри Чанша хулинче Атӑл Янцзы ҫамрӑксен форумӗ иртет. Яш-кӗрӗмӗн улттӑмӗш канашлӑвне Чӑваш Енри хӗрсемпе каччӑсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем Китайри тантӑшӗсемпе тӗл пулаҫҫӗ, предприятисене ҫитсе кураҫҫӗ. Чанша хулинчи Хунань университечӗ Китайри чи ватӑ аслӑ шкулсенчен пӗри. 976-мӗш ҫултах кунта Хуань шкулӗ уҫӑлнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунтан сахал мар паллӑ политикпа патшалӑх ӗҫченӗ тухнӑ. Паян та вӑл чи чаплӑ тӗпчев институчӗсен йышӗнче. Хими, экологи инженерийӗ, промышленноҫ дизайнӗ, халӑхсем хушшинчи суту-илӳ. Ҫак специализацисемпе палӑрса тӑрать вӑл. Унсӑр пуҫне вӑтӑра яхӑн ҫӗршыври ҫӗре яхӑн аслӑ шкулпа ҫыхӑну тытать, студентсемпе тата вӗрентекенсемпе улшӑнать, пӗрлехи тӗпчев ӗҫӗсем йӗркелет. Раҫҫейри Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксем те кунта улттӑмӗш хут килеҫҫӗ. Эпир кунта Китай культурипе тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх ҫыннисемпе те калаҫса вӗсемпе малалла тачӑ ҫыхӑну тытма пултаратпӑр. Ҫавӑншӑн питӗ лайӑх, питӗ савӑнатӑп. Ытти студентсене, ытти ачасене пурне те хастар пулма сӗнес килет. Мӗншӗн тесессӗн кун пек форумсене чи хастаррисем, чи маттуррисем, чи пултаруллисем кӑна ҫитсе килме пултараҫҫӗ. Раҫҫей делегацийӗн йышӗнче 130 ҫамрӑк. Вӑл шутра Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн, педагогика университечӗн тата ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсем. Янцзы таврашӗнчи провинцисен тата Атӑлҫи регионӗсен хушшинчи ҫыхӑну ку енӗпе ҫеҫ аталанмасть. 3 ҫул каялла Атӑл Янцзы канаш йӗркеленӗ. Кӑҫал ҫулла эпӗ Шупашкара каякан делегацие ертсе пытӑм. Эпир тӗрлӗ тытӑмра пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳсем турӑмӑр. Студентсем те форум вӑхӑтӗнче хӑйсен тантӑшӗсемпе хутшӑннипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Музейсемпе спорт объекчӗсене ҫитсе курчӗҫ, Чанша хулинчи предприятисенче пулчӗҫ. Китай компанийӗсенче ӗҫлекенсем малашлӑхра Раҫҫейпе Китай хушшинче ҫыхӑнусем чылай пуласса чухлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунта вырӑсла вӗренекенсем сахал мар. Ҫамрӑксене вара ку тата ытларах хутшӑнма май парать. Пӗтте ӑҫта кайса курсан та, мӗнле каламалла, тӑван кил вӑл яланах ҫывӑх, но хамӑр тӑрӑхри хӗрсем, чӑваш хӗрсем яланах хитре вӗсем. Чӑваш ҫамрӑкӗсем тӑван. Тӑван тӑрӑха хавхалануллӑ кӑмӑл-туйӑмпа ҫеҫ мар, ҫӗнӗ шухӑшсемпе те таврӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Андрей Спиридонов. Ҫурла уйӑхӗнче ашшӗ-амӑшӗ ывӑл-хӗрне шкула тата ача садне хатӗрлеме пуҫлать. Пуҫласа пӗлӳ ҫуртне каякансен япаласем туяннипе танах медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла, ятарлӑ карта тултармалла. Халӗ ҫакна тума ансатрах-мӗн. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр репортажра. Ача-пӑча пахчине ҫӳренӗ вӑхӑтра ачасене уйрӑмах тимлӗх кирлӗ. Ҫак тапхӑрта ача уйрӑмах пирӗн ӑшӑлӑха, ҫепӗҫлӗхе, хӑйне ӑнланнине кӗтет. Анчах та ачана садике яриччен чӑн малтанах сывлӑхне тӗрӗслемелле. Сыватмӑшсенче чылай вӑхӑт хушши ирттерес мар тесессӗн ҫак ӗҫе пӗр тӑхтаса тӑмасӑрах пуҫӑнмалла. 2018-мӗш ҫултан пуҫласа малтанхи медицина тӗрӗслевӗ ҫук. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне халӗ кӑшт ҫӑмӑлрах. Ачан профилактика тӗрӗслевне ҫеҫ тухмалла. Ҫак улшӑнусене пула пирӗн специалистсене те поликлиникӑра ҫӑмӑлрах, черетсем сахалланчӗҫ, ашшӗ-амӑшне те лайӑх. Ҫак ҫӗнӗлӗхсене пула эпир ачасене частарах пирӗн пур май садике кӑларма. Специалистсем патне кайиччен чӑн малтанах педиатр патне кӗмелле. Вӑл ачан сывлӑх ҫирӗплӗхӗ еплерех шайра пулнине палӑртӗ. Анализ пама хутсем ҫырса парӗ, мӗнле специалистсене тухмаллине пӗлтерӗ. Сывлӑх кӑшт хавшакрах пулсассӑн ятарлӑ диагностика та пулӗ. Ҫак ӗҫсене пӗтӗмпех пӗтерсен тепӗр хутчен педиатрпа тӗл пулма манмалла мар. Вӑл сирӗн профилактика тӗрӗслевне шута илсе медицина карттине ҫырса парӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Борис Андреев. Раҫҫейре пурӑнакансем 2023 ҫулта электрон паспортпа усӑ курма тытӑнӗҫ. Хут паспорт пама пӑрахӗҫ. Анчах документа ҫӗнетме васкамалла мар, киввипе улӑштарма вӑхӑт ҫитичченех ҫӳреме юрать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх ҫӗнӗ документпа Мускав ҫыннисем усӑ курма тытӑнӗҫ. Сӑнав мелӗ ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнче ӗҫлесе кайӗ. Каярах ҫӗнӗлӗх ытти регионсенче те вӑя кӗрӗ. Ҫапла майпа 2024 ҫулта Раҫҫейре пурӑнакансем ҫӗнӗ документпа туллин усӑ курма тытӑнмалла. Малтанлӑха электрон паспортпа Шалти ӗҫсен министерствин уйрӑмӗсенче тивӗҫтерӗҫ. Каярахпа вара нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центрсем те ку енӗпе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Хальлӗхе вара ҫынсем кунта хут паспорт илме килеҫҫӗ. Паспорт улӑштарас енӗпе ҫынсем ФЦна часах килеҫҫӗ. Форма 1 П заявлени ҫыраҫҫӗ вӗсем пирӗн патӗнче. Унсӑр пуҫне адрес листок убытия, прибытия вӗсен тултарас пулать. Ҫавӑнпа ҫав енчен ҫынсем питӗ нумай ҫыраҫҫӗ. Вӗсем хӑйсемпе килнӗ чухне паспорт, кив паспорт илсе килес пулать. Тата свидетельство хушамат ят улӑштарнине е качча тухнӑ, уйрӑлнӑ свидетельствӑсене хӑйсемпе пӗрле илсе пымалла. Тата вӗсем госпошлина тӳлеҫҫӗ. Госпошлина тӳлеҫҫӗ, вара пирӗн патне заявленисене уже сдавать тӑваҫҫӗ. Малашне ку ӗҫе ҫӑмӑллатма шутлаҫҫӗ ҫӗнӗ йышши документа хута яракансем. Вӑл пластикран пулӗ. Водительсен правине аса илтерет. Сӑмах май, унӑн паллисене ҫавӑн пекех СНИЛС, ИНН номерӗсене те ҫав карттӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа пӗр ҫӗре тӗрлӗ документа пӗрлештерме шутлаҫҫӗ. Электронлӑ паспорта ҫухатсан унпа тепӗр ҫын усӑ кураймӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗлӗх чылай ӗҫе ҫӑмӑллатать. Тӗслӗхрен, пуласлӑхра документсене алӑ пусмалла пулмӗ. Ку яваплӑха компьютер хӑй ҫине илет. Электрон паспорта 10 ҫулта пӗрре улӑштармалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.